Novembarip naajartortoq tarnip pissusaanik ilisimasalik Nina Petersen tarnikkut peqqissuseq pillugu saqqummiartuutigaluni paasititsiniartarpoq Qeqqata Kommuniata aaqqissugaanik. Saqqummiineq Hotel Maniitsumi tamanut naammassisumi ingerlaneranni akunnernik marlunnik sivisussuseqarpoq. Naalisarlugulu immikkoortut marlunngorlugu uani takutissavarput. Illoqarfitsinni pisariaqartinneqartutut eqqarsaatigalugu Nina tikisinniarsimavarput pingaarnertut sammissallugu tarnikkut peqqissuseq taavalu psykisk vold tarnikkut nakuusertarneq. Taakkua pingaarnertut sammisassatut pillugit Nina tikisinnikuuvarput. Taava ullut tulleriit angerlappagut, ulloq siulleq tamanut ammasumik saqqummiisillugu ullullu tullissaani soqutiginnillutik peqataarusullutik nalunaarnikut taakkuninnga pikkorissaanertut taallugu ulloq naallugu sammisaqartinneqarput sammisaq pillugu. Pingaaruteqartorujussuugami toqqammaviit imaat aamma inississinnaanissaat sooruna inuiaat nunatsinni kalaallit nakuuserneq sooruna annertutigisoq suminngaanneerpa. Taava tassuunartaatigut iserfigisarpagut imaat soorlu 50-ikkunni, 60-ikkunni imaattoq. Suna imaat pisimasut taavalu nunasiaataasimanerup kinguneri peqqutaallutik taamatut lateral vold soorlu kamassaq imaattoq. Killineqaanninngiiffigitissimagaanni qanoq isilluta akisinnaasimanngikkaangatta qummut taava sanimut takkussuutit siaruaatilertarami. Taava siaruaatileraangat tassa inuiaqatigiinnut ilaquttanut kammalaatsinut kamassartussinnaasarluni tuffissamminuunngitsoq. Taamaasilluni kisitsisit nunatsinni taamatut annertupput kisianni iliuuseqarfigineqarsinnaallutik paasineqarnikkut paasinninnikkut eqqartuinikkullu. Tarnikkut peqqissuseq, tarnikkut nakuuserneq aamma sakkussat. Naatsunnguamik ullumikkut piumaarpagut, soorlu qaapialaarlugit kisianni paasissutissat pingaarutillit inissilaarlugit. Taavalu nakuuseriaatsit assigiinngitsut aamma iserfigilaarumaarpagut. Nuakujulaarpunga, nuanngisaannarlunga nualaarpunga, nipera allaalaarpoq. Ullumikkut sammisassagut, tarnikkut peqqissuseq, nakuuseriaatsit assigiinngitsut, tarnikkut nakuuserneq. Taavalu sakkussat, imaattoq. Psykoedukation, tassa imaalluni paasissutissat assigiinngitsut, nunatsinni oqaluttuassarput paasissutissiineq sooruna kisitsisit soorlu taamaattut. Taavalu latent vold, attaveqaqatigiinneq, misigissutsinik aqutsisinnaaneq, taakku aamma iserfigilaassavagut. Taava tarnikkut peqqissuseq sunaagami. Ilissi qanoq paasivisiuk? Tarnikkut peqqissuseq. Imminut assasoortatigisoq. Tarnikkut peqqissuseq, tarnikkullu nappaateqarneq. Taakku killormoortuunngillat. Tarnikkut peqqissinnaavugut, tarnikkut nappaateqaraluarluta. Soorlu imaanngilaq bipolareruma soorlu qummukarujorujussuarluni ammukarujussuartartut. Tusarnikuuisigit. Bipolareqaraanni, imaluunniit skizofreneqaraanni, depressioneqartaraanniluunniit angstertaraanni. Imaanngilaq taava tarnikkut peqqiittuusut. Aammali killormut tarnikkut nappaateqanngikkaluarluta aamma tarnikkut peqqiilliorsinnaavugut. Soorlu ulluarluni imaat nuannaarpallaarnit nukissaqarani aliasulluni. Taamaattumik imaanngilaq nappaateqaraanni tassa tarnikkut peqqiitsuuneq. Soorunami aamma nappaateqarluni aamma peqqiittoqarsinnaavoq immaqa nalugaanni qanoq iliuuseqarfigissanerlugu qanoq issuseq massakkut. Tarnikkut nappaatillit nappaateqanngitsullu tamarmik iliuuseqarsinnaapput tarnikkut peqqinnerulerusullutik. Pingaaruteqartorujussuuvoq taanna misigisinnaanissaq aamma nammineq iliuuseqarsinnaalluni. Misigaluni immaqa ikiortissaqarluni, saaffissaqarluni, ikioqatigiissinnaalluni, kammaappata ilaqutaappata imaluunniit suliffeqarfiuppat, imaluunniit selvstyreminngaanniit ikiorneqarsinnaaneq soorlu. Tarnikkununa peqqissuseq pingaaruteqartorujussuusoq. Tarnikkut peqqissutsimut sunneeqataasinnaapput uku pingasut, nammineq inuttut, inunnguutsigut, sananeqaaterput, Imminut upperinerput piginnaasagullu. Tassa imaappoq soorlu uanga inunngornikuuvunga soorlu nipituujoreerlunga. Taava atuarallarama Niina nipituallaarpoq ila soorlu taamaalaartorujussuusarnikuupput. Niina imaappallaarputit taava kisianni peroriartorninni nammineerlunga immaqa nakkassutigisarnikuullugu ingattattajaartuunera saasalerlugu. Nipituallaarputit, qalipaatigippallaarputit ila ussersorpallaarputit. Aatsaat namminersulerama inissilluarpara. Aa, immaqami atorluarsinnaavara. Immaqami ajunngitsumik saatissinnaavara. Taava ila soorlu saqqummiisulerpunga nipituujunera atuinnarlugu, qanormaa imminut timera imanna piinnaavit atorluarsinnaanngorlugu. Taamaattumik apeqqutaaqataasarpoq ila sumiinnerluni aamma piffimmi. Soorlu pingaartinneqarfimmiinnerluni imaluunniit takuneqanngitsoornerluni pikkoriffiit allaanerussutit imaluunniit arlaatigut nukittuffiit takuneqarsinnaanersut. Inersimasunngoraannilu ilaatigut imaalisariaqartarpugut. Nå, uanga immaqa uungartariaqarpunga. Nammineq akisussaaffik tigusariaqarpara. Taamaattuunera arlaatigut iluaqutaassappat. Ilaatigut immaqa aamma nipaattoqartarpoq. Eqqissallutik ulapikkusuttartunik, immaqa suna tamaat hurraarutiginngikkaluarlugu toqqissisimallutik nammineerujoorsinnaasut. Taava immaqa ila oqarfigissavaat: Qaa oqalunnerulaarniarit, qaa inuit akornanniinneruniarit, taava immaqa imminut aamma ajorisut isigisinnaalluni. So, assigiinngitsunik sananeqaateqarpugut, inunnguusseqarpugut, tamatta pisariaqartinneqarpugut, assigiinngitsuussuserput ajunngitsuuvoq, taamaallaat ilaatigut sungiusagassaallunilu ilinniagassaasoq qanoruna taakkua uanga sakkussatikka qamaniit atorniarikka. Paasinarpara. Taava inooqatigiinnikkut tarnikkut peqqissutsimut sunneeqataasartut, socialt, ilaquttagut, kammalaatigut, qanigisagut. Ilaatigut soorlu ilaqutaqartarpugut immaqa katsorsarnikunik imaluunniit imaattoq. Imminut naleqartittut, naleqartinertik takusinnaagaat, immaqaluunniit aamma ilaqutaqarsinnaavagut immaqa imigassamik ikiaroornartumilluunniit atuisut, taava nuannersorujussuullutik asanninneq ulikkaarlutik ilaatigut kisianni immaqa ajornartorsiutit ilaatigut nalulaarsinnaallugit qanoq eqqartussanerlugit. Taamaattumik qanorluunniit inuttut ataasiakkaattut nukittutigigaluaraanni soorunalimi aamma sunniisarput inuit avatangiisigut. Ilaatigut aamma oqartarput, ilaquttat pingaarnerpaapput taakku ingammik, qanormaa siuagut eqqarsaatigalugu ila kollektivisme taamanikkut inuit una pingaarnerpaavoq eqimattaaraagutta, ilaqutariit pingaarnerpaarpaarpaapput taakkua imaat uumassutigisussaavagut. Siullermik taamaannerujussuupput, taava massakkut avissaartuunnerulaarnikuupput, ilaatigulluunniit soorlu meerartaarsimagaanni, ikiortissaaleqinarsinnaasarluniluunniit. Immaqa ikiortissaqaraluarluni kisianni, immaqa ulapinnermik paarsisussaarullutik imaluunniit ingasussaarunneq. Ilaatigut aamma tamakkua sunneeqataasinnaasarput. Nukittuujuppata kammalaatigut ikiuussinnaappata, uagut ikiuussinnaagutta tamakku aamma sunneeqataarujussuartarput. Strukturelt, tassa soorlu tarnikkut peqqissutsimut sunneeqataasarput, suminngaanneerfipput, illoqarfitsinni nunatsinni qanoq inissisimanerput, suliffipput, aningaasaqarneq periarfissallu. Maniitsumi qanoq periarfissaqarpisi? Maani iserama soorlu. Maniitsumut iserama, ila pooqqalaarpaseriarama isertut misiginaasannermi. Ima iserama imaattoq. Tassa naluara qanoq inuttaa iserfigivinnerlugu qanoq innersut. Kisianni uanga una malugigakku soorlu, tullunga, soorlu. Nunamut tunnarsuarluni, eqqissullutik pisut. Biilit aportaarpasinnatik tassami ila soorlu. Saneqqutoorniarpat, nå, sianigalutik. Inuit ilassiortut kumoornertut. Taava suminngaanneerfipput taamannak illoqarfimmit toqqissisimanarneq qularinngilara arlaatigut immaqa nervesystemimut tunnarsinnaassasoq. Immaqa illoqarfittulli allatulli qularinngilara arlaannik unamminartuuteqartusi ila. Illoqarfiit tamarmik taamaapput. Immaqa taakku qaninnerusimagaanni aamma tassuunartaatigut unamminaqqutaasinnaallutik. Tarnikkut misissuinerit takutippaat tarnikkut peqqissuseq appasitsillugu sulinngiffeqarnissaq imaluunniit pisortatigut ikiorsiissutinik pisartagaqarnissaq pingasoriaammik ilimanaateqarnerusartoq. Tassa imaappoq, Tarnikkut peqqiillioraanni, peqqiilliortoq immaqa avatangiisaat tapersersuinngillat, immaqa meeraanermini tapersersorneqarpianngilaq, immaqa naluaat suut inuiaqatigiinni periarfissaasut, imaluunniit immaqa kalaallisuinnaat immaqa oqaluppoq qallunaatullu ila annerusumik oqalussinnaasariaqarluni ilaatigut ilinniagaqarnerani. Taava uninngaannalertoorsimagaanni peqqiilliorlunilu taava imaat sulinngiffeqarnissarua ilimanartorujussuusarput. Kulturikkut tassuuteqarneq. Oqaatsinnguaq pingaarutaartorujussuupput aamma atorsinnaanissai inuiaqatigiinni inuusuttunilu peqqissutsimut sunneeqataasarnera. Taavalu aamma utoqqarnut attaveqarneq, soorlu aanaakkut, aataakkut, aanaqqiikkut, aataqqiikkut. Attaveqarfigigaannigooq tassunga peqqissutsimut iluaqutaarsuartarput. Taavalu soorunami taanna oqaatigisassaq soorlu imminut upperineq, imminut naleqartinneq. Nuummiuungaarama uku takoqqaarakkit soorlu tupaallannikuuvunga, nuannaajummerlunga suli inuusuttut nunatsinni 1534 ukiullit qanoq pingaartitsigineraat utoqqarnut attaveqarneq. Nuannaajummernarluni taavalu kalaaliminerni qanoq pingaaruteqartiginersut. Una aamma eqqarsaatigiumersuataarpara oqaatsit. Maniitsumi kalaallisut oqaluttorujussuusi ila. Tuluttullu, ja. Meerartassi imaluunniit. Sulisut. Sulisut, aa. Meeqqallu. Tassami. Nammineq ila oqaatsit atorsinnaallugit kiinnersinnaaneq aamma iluartarami. Uanga soorlu saqqummiigaangama kalaallisuinnaq massakkut ingerlattarpara. Pikkorissaagaangama imaluunniit aamma supervisioneraangatta, gruppesupervision, soorlu ataasiuppat allaminngaanneersoq. Taava kalaallisut ingerlassaaq immaqa nutsertilaaginnartarlugu. Taava malunnartorujussuuvoq aamma soorlu akisussaaqataasutut misigineq, oqarsinnaassuseqartutut misigineq, malinnaasinnaanera nunatsinnut qaffakkiartortartoq taamatut. Imaanngilaq soorlu, qanoruna, avissaartuutitsiniarsarisoqartoq ila tassunga tunngassuteqanngilaq. Allanut tikittunut tunngassuteqanngilaq, qujanaqaaq tikittup aamma pisariaqartippagut. Uumaana takutiinnaraa, ila oqaatsigut nammineq atorsinnaagutsigu ulluinnarni. Imaanngitsoq nassuiaaniarsarisariaqartugut sooq imaat atortariaqarnerigut. Soorunami tassa nunarsuaq tamakkerlugu tassa taamaaginnarpoq. Tamanna tassaniiginnassaagullu. Kalaallit piorsarsimassusaat iserfigalutigu. Ippassaq saqqummiininni ilaatigut saqqummiutappi ilagaat G50 G60-ikkut nalaani assigiinngitsutigut kalaallit nunaqavissut avataaninngaanniit sunnerneqarnerlussimanera peqqutaalluni ilaatigut taanna nakuusertarneq aamma annertusiartorsimannguatsiartoq. Taanna suminngaanneerpa ilisimasat, tassami paasissutissat kisitsisininngaanneernerluni? Assersuutigiinnarlugu, grafimi takuneqarsinnaavoq ersarittorujussuaq imminut toquttarneq eqqarsaatigalugu. 50-ikkunni 60-ikkunni imaakuttooriarluni aatsaat 50-60-iminngaanniit aatsaat qullarujussuarnikuupput. Tassanngaanniit aamma kisitsisit takuneqarsinnaapput nakuusernerit, pinerlunnerit assigisaallu tamakkua aatsaat qaffarujussuartut. Taava eqqarsarnarlutik. Tassaniuna susoqarami ila. Taava iserfigineq takuneqariaannaavoq, aamma inuit oqaloqatigineratigut. Soorlu spiralkampagniami imaattoq. Eqqugaanikut oqaloqatigisarnikuuakka oqaasii, ila assigiinngitsut oqaasii tusaallugit kvalitativt tusarnaarlugit inississuinarpoq paasinarlunilu atuakkat atuarneratigut taavalu kisitsisit misissorneratigut. Ersarittorujussuuvoq imaat apeqquserneqarsinnaajunnaarluni. Inuiaqatigiit ineriartorneranni oqaluttuarisaanermi ineriartorneq. Taanna nassuiaassutigilaassavassi. Taakku oqaatsit eqqarsaatigalugit, kulturikkut atassuteqarneq eqqarsaatigalugu, utoqqarnut atassuteqarneq, kalaaliminertorneq, pinngortitamiinneq, sumiiffimminni naleqartitat, tarnikkullu peqqissuseq eqqarsaatigalugu. G50-ikkunni, tassa 50-ikkunni nunatsinni, 60-ikkunnilu. Politikkikkut allanngortoqariasaarnikuuvoq. Taamanikkut Europa Union, FN-i imaattoq. Nuna tamakkerlugu FN-imiittut anguniagaqalersimapput nunasiaateqarneq unittariaqartoq. Nunarsuaq tamakkerlugu. Taamanikkut Danmarki Norge annaaqqammerpaat nunarujorujussuaq. Taavalu Færøerne aamma namminiileqqammernikuuvoq aamma annaallugu isaasalerlugu. Taava tassa taamanikkut Danmarki imaattorusussuarluni. Naa, Kalaallit Nunaat pigisariaqarparput, mikisuararsuanngussapput Danmarki annaagaluarunitigut. Taava FN-imi oqarsimapput, kalaallit qallunaanngoreerput. Kalaallit Nunaat Danmarkinngoreerpoq. Danmarkitut pissuseqarput, qallunaatut oqaluttarput, qallunaatut pissusilersulereerput. Taamaattumik qallunaanngoreerpoq. Taava Danmarkimut atatiliinnassavarput. Taava tassani amtinngorpoq. Tassa qallunaat ilerilerpaatigut, imaattoq, ipararusunngingaaramitigut, taamannallu oqarnikuugami qallunaat, tassa taanna argumenterigamikku. Taanna argument qanormaa kalaallisut taasarpaat. Isumaqatigiissutigivaat tassa imaat qallunaanngortugut. Taamaasillutik sukkanerpaarpaarpaamik nunarput qallunaanngorsapallappaat FN-iminngaanniit sulisut tikippata takunerussagamikku, ilumut kalaallit qallunaanngorsimapput. Sukkaannaq blokkerpassualiorput, sukkaannaq, imaattoq. Qulaaninngaanniit, soorlu nunaqarfimmi najugallit illoqarfimmut nuutsippaat, håndværkerpassuit illuliornerminni, taava industrialisering sukkasuumik ingerlappoq, illoqarfimmut nuussorput, fabrikkimi sulilerrapput, taava illunik akilersuisariaqalerput amerlasuut. Piniartoqarfimminngaanniit fabrikkini sulilerput, taavalu immaqa soorlu asaasuullutillu arlaatigulluunniit sulisunngorlutik. Taava tassani illumi akilisariaqartorpassuugamik angajoqqaat tamarmik sulisunngoriasaarput. Tassanilu generationimi meerarpassuit imaat imminnut paarilerput ulluinnarni. Soorunami nuannittarsimassapput meeraannaallutik. Kisianni aamma annertuumik imaat misigissutsitigut immaqa aalassattoqarfinni misigissutsitigut arlaannik angajoqqaamik inersimasumilluunniit pisariaqartitsiffimmi periode tassani inersimasoqanngitsoornikuuvoq annertuumik nunatsinni. Taamaasillutik misigissutsitigut saammarsarneqarnerit, toqqissisartinneqarnerit, eqqissisarneqarnerit imaattoq. Annikinnikuullutik uani generationimi. Taava immaqa taakku aamma angajoqqaat, meeqqat, aamma inersimasunngorput misigissutsinik qanoq aqussinerlutik ilaatigut nalorsarlutik. Taava aamma meeqqatik aamma nalorsarlutik qanoq qanoruna, perorsassanerlugit misigissutsitigut tungaatigut. Qaa nipangerniarit, qaa nilliajunnaarniarit ila nipangersarlugit. Tassa taanna eqqartorneqartartut nunasiaataanerup nalaani ikeq suli uagut kinguaajusugut atorparput immaqa taava. Ja. Aamma taakkua nunarsuaq tamakkerlugu takuneqarsinnaavoq nunap inoqqaavi nunasiaataaffigineqarsimasut tamarmik aamma taamatut kisitsiseqarput takornartaanngilaq nunatsinni. Afrikami, Australiami nunap inoqqaavi Aboriginals imaattoq Norgemi, saamit imaat Alaskakkunni aamma taamatut kisitsiseqarput. Takornartaanngilaq tassa kinguneri ersiutit taamannak isikkoqartarput. Taava aamma tassaniippoq soorlu pinngitsaaliissummik nuutsitaanerit aamma 50-60 ingerlaneranni Qullissat tusarfiginikuuisiuk? Ila oqarfigineqarput taakani sulinissaq aningaasarsiutaajunnaarpoq imaat allamut nuussaasi. Pituffimminngaanniit, assigiinngitsuninngaanniit taamannak nussorneqarput. Taava takorluulaarsiuk inuiaqatigiit amerlasoorparparpassuit nunatsinni taamannak misiginikuuaat. Tassa kamak annertusiartorsimavoq 60-ikkunnik, 60-ikkullu kingorna. Ja. Soorunalimi oqartarput imaattoq. Soorlu nunat kalaallit qangali kamaqartuusimasut, qangali toqoraattuusarput, akiniaattuusarput, kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput soorlu 1920-kkunniluunniit takuneqarsinnaavoq Ku Klux Klanikkut ila piupput, sulilu aamma nunat amerlasuut taamannak qanormaa ilaluarinniittarneq, diskrimination immikkoortitsinni suli atuuttarpoq. Allaat amitta qalipaataa piinnarlugu toqutsineq suli pisinnaalluni aali qalipaat piinnarlugu. Taamaattumik nunatsinni kisimi sakkortuut oqaluttuassat kisimi pinikuunngillat nunarsuaq tamakkerlugu. Tamakkua piviusuupput aamma pisartut. Massakkut ila sorsunnersuaqarpoq qulaaninngaanniit aqutsisut taamannak aalajangiillutik toqoraapput. Soorlu imaanngilaq taava aatsaat nunasiaataaneq takkummat kalaallit annaanneqartut. Kisianni una immaqa periusigut periusiujunnaariasaartitaanerani kingunerit takkortoorujussuarmik kingunerluutaasartut nunarsuaq tamakkerlugu assigiinngitsunik sakkortuunik aamma piviusuupput pisartut. Kalaaliinnaanngillat. Spiralkampagne tusarnikuuisiuk? Ja. Imaappoq 70 80-ikkunni arnat niviarsiaqqat qallunaartusinnaasut 9000-iupput taamanikkut. Taava kisitsisitalerlugu unitsinneqarput, qassikkunni, 90-ikkunniugunarpoq. Taamanikkut 4500 arnat niviarsiaqqallu spiralerneqarnikuupput. Tassa naartusinnaasut nunatsinni affai. Taakkulu amerlanerpaat uden samtykke. Akuersissutaanngitsumik imaattoq ikkussiffigineqarlutik. Taava taamanikkut uanga klienteqartarnikuugama spiralkampagne. Taamanikkut pileruttormat klientinik oqaloqateqartarnikuugama. Kaa, tupinngusussuarlunga, pissutsit taamanikkut taamaassimasut soorlu imaat. Taamanikkut qallunaat naalagaapput. Uanga oqaqqusaanngilanga, imaattoq, akeqqusaanngilanga, taamaammat naalaannartussaavunga uunga ingeriarlunga, peeriarlugit ila ikkussiffigineqarpunga. Ila oqaloqatigisartakkakka amerlanerit ila aserortoorujussuarlutik naartusinnaajunnaarlutik. Nalilluguluunniit imaat ilaatigut ikkussiffigineqarsimallutik. Tupinnartorujorujussuuvoq tusartarlugit. Uanga ila klienterpassuarnikuuvunga, psykiatrimiinnikuuvunga, anstaltimiinnikuuvunga, familiecenterimi assigiinngitsut. Aatsaat uku tusarnaartalerakkit uanga aalassarujorujussuarpunga tupinnangaarmat paasillugu inuiaqatigiinni pissutsit qanoq issimanersut. Tarnikkut ikiligaaneq nunatsinni qanoq annertunikuutiginersoq. Qularnanngitsumillu suli sunniutit takusarigut. So. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq pinikut iserfigissallugit, paasissallugit, paasiniaraanni sooq ullutsinni pissutsit taamaannersut. Sooruna tarnikkut nakuuserneq qaffasittartoq. Suminngaanniit ilai aallaaveqarpat tamakkua iserfigisariaqarpagut ingerlariaqqissinnaassagutta iluamik. Tassaniippoq aamma paasillugu, inuk immaqa arlaatigut killinik qaangiisimappat soorlu inissaqartinnerusinnaallugu nammineq inuttut tigunannginnerusarpoq immaqa ajortumik pineqaraanni, imaluunniit ajortumik pinnittooraanni. Inississinnaallugu, nå, suminngaanneertunuk tamakkua. Paasinarpaa. Ja.